Dwi wedi gwneud llwyth o hein fatha rhan o de prynhawn mewn hotels masif yn Llundain ac maen nhw yn ofnadwy o flasus. Gynta, mae Richard yn creu teisan frau syml drwy gyfuno 150 gram o fenyn, 60 gram o siwgr a ffinsiad o halan. Mae popeth yn cael ei gymysgu ar gyflymder isel cyn ychwanegu 250 gram o flawd wedi'w hidlo i gael gwared o unrhyw lympiau. Ar ôl cymysgu'n dda, mae'n dod â'r toes at ei gilydd drwy ddefnyddio gwres ei ddwylo. So, da chi'n gweld hynny? Mae'n crymblo yn dwylo fi. Dyna union da ni angen. Y cam nesaf ydy rholio'r toes allan yn denau cyn ei bricio gyda fforc a'i roi yn y popdy am 10 munud ar 170 gradd. Tra mae o dal yn gynnas, mae'n torri'r cylchoedd allan ac yn gadael iddynt oeri. Rwan dwi am ddangos chi sydd wneud y filling i fynd tu fewn i'r marshmallow. Ac i hynna, dwi am defnyddio mafon. Mae'n blendio'r mafon ac yn ei sifio mwyn cael gwared o unrhyw hada. So hwn ydy'r tric i gael beth ni'n galw'n liquid centres, okay? Da ni eisiau rhewyn nhw lawr gynta, a wedyn mae'n hawdd i roi at ei gilydd yn diwedd. Y cam nesaf ydy creu'r marshmallow ysgafn. Mae'n socian 6 sheet o gelatin mewn dŵr oer i'w defnyddio wedyn. Mae'n pwyso 100 gram o sudd lemon a 250 gram o siwgr mewn i sosban. Ar gyfrinach i greu marshmallow perffaith, 40 gram o glwcos. Wnaeth o wneud a marshmallow ofnadwy o silky. Mae'r gymysgedd melys yn cael ei gynhesu ar y hob a mae'n rhoi 75 gram o wynwy ym mholen y mixer. Y cam nesaf ydy coginio siwgr i 116 gradd yn union, felly mae rhaid gael un o hein. Gan fod yna gymaint o siwgr yn hwn, wneith o cyrraedd y tymeredd yn gyflym iawn. Dyna ni agos. On. So wedyn pause bach sydyn, adio'r gelatin. Rwan, i roi'r gacen de at ei gilydd. Mae'n rhoi'r piwre mafon sydd wedi'i rhewi ar y deisen frau. Anpeipio'r marshmallow ar ei ben. Cyn ei roi yn yr oergell i setio mymryn. I orffen, mae'n ei gorchuddio â siocled. Ac ar ôl iddo galedu, mymryn bach o aer wrth gwrs. Rwan mae'n amser i flasu. O, sbïa ar hwnna. So, mae gennym ni'r shortbread, puree mafon, marshmallow lemon, a wedyn y chocolate.